Panoranireni Muslims of Light Ministries. Muli ndi ine Brother Daniel mene tikupitiriza phunziro lathu lomaliza nkhani za thanzi kukamba za New Start. Phunziro lathu lomaliza tukamba za kukhulupirira mphamvu ya Mulungu. Chinthu chambiri chimene anthu amayiwala nchona tino ndi kukhulupirira mphamvu ya Mulungu kuti Mulungu atitani atichiritse. Tisanachite china chilichonse kuziona ndo Mulungu yekha amene amachiritsa ndani matupi athu. Masalimo 103 verse 12 lemekeza Yehova moyo wanga ndi kusayiwala zokoma zako zonse atichitirazo. Verse 3 amene akhulupirira mphulupulu zako zonse nachiritsa nthenda zako zonse. Tikambakamba za chipulumutso alesa zati Mulungu akufuna apulumutsa aliyense. Komanso muzaona tino pamene tili ndi nthenda tafikiranso kwa Iye ndipo Iye atichiritsa. Momwemonso ndi aliyense machiritso ndi aliyense amene akudza kwa Iye. Yesaya 53 verse 5 ati yani koma Iye analasira chifukwa cha zolakwa zathu na tunthuzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chochitengera ife mtendere namkwera Iye ndipo ndi mikwingwirima yake ife tachiritsidwa. Yesaya 53 verse 5. Pa Yesaya 58 verse 8 akuti yani pomwepo kuwunika kwako kudzawalitsa monga mmawa ndi kuchira kwako kudzaonekera msanga ndipo chilungamo chako chidzakusogolera. Ulemerero wa Yehova udzakhala kutchinjiza pambuyo pako. Tikamakamba za chipulumutso Mulungu akufuna atipulumutsa ife, akufuna tikhale ndi moyo wachiyero umene angatipatse. Komanso thanzi limene tili nalo ndi mphatso imene Mulungu amati amapereka. Pamene takumana ndi nthenda titha kubweranso kwa Mulungu yemweyo amene timabwera kwa Iye tikakhala tino tilibe moyo wa Yesu amatipatsa kwaulere. Pamene ndi nthenda tithanso kuwadzera kwa Iyeyo ndipo atichiritsa nthenda zathu. Mandisangalatsa 1 Petro 2 verse 25 atino amene anasenza machimo athu mwini yekha m'thupi mwake pa mtanda kuti ife titafa ku machimo tikakhale ndi moyo wosatha chilungamo. Ameneyo ndi mikwingwirima yake munachiritsira nawo. Chipulumutso cha Yesu Khristu chinabwera kuti chitipulumutse ife ku machimo. Maso Iye akuti akutipulumutsa ife kujani kunthenda. Mbali pa zimenezo muphunziro lathu lomaliza timafuna kukumbutsana kuti mukugwira ntchito ndi Amazing Health Services amene amakhala ndi material programs, ma herbal therapies, ma hydrotherapy, amapanga massage, back alignment, amagwiritsanso ma herbal osiyanasiyana ku area 25 kulilongwe awo na namba lawo. Komanso chofunikira kwambiri timakumananso pa Zoom loyidwa lililonse. Nthawi yake ni 9:30 mpaka 11:30 komanso 4:30 kuyambira 2:30 mpaka 4:30. Manamba lawo ndi amenewo. Zoom details ndi omwewa amene ndabwereza apa. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa tino mwakhala nafe ndithu kuyambira phunziro lathu loyambirira mpaka la kumapeto. Mulungu akakudalitseni kupambana. Amen.